Pak Cynthia. Iya, sama. Hah? Raja i tulang nami Sinaga. Asa masuk ma raja i, langsung i ma di hulahula nami raja ni adat. Nang di raja ni dongan sahuta nami, tarlumobi ma di pangula ni huria nami. Huria HKI Jalur Teri. Masuk ma raja i. Gabe, gabe tulang. Jadi, songon i ma raja nami. Dok rohangku, andorang so tabuka. Denggan ma nian molo tapamasuk natuatua nami. Raja nami. Tu raja i, i ma pangula ni huria HKI Jalur Teri. Marhite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Marende hita. Marende hita sian Buku Ende nomor 227 ayat 1. Jesus ngolu, Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gok di Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Gok di Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i huhalungunhon hot ma Ho di lambungku. Asa i huhalungunhon hot ma Ho di lambungmi. Hata ni Tuhanta tarsurat do di buku Rom bindu 13 ayat 7 mansohot di ayat 9. Songon on ma hatana. Ai ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala laos ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do. Jala mate hita, mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. Ai i do umbahen na mate Kristus, jala mulak mangolu, asa Ibana Tuhan ni angka na mate nang angka na mangolu. I do sahatna, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus jala Sipangolu hami. Amen. Marende hita. Marende hita sian Buku Ende nomor 223. Husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Lam ganda bahenon ni holong ni rohangki, sai tangkatdai. Lam ganda bahenon ni holong ni rohangki, sai lam ganda holong tu Ho. Uju na lilu ahu, dao sian Ho. Uju na lilu ahu, dao sian Mangkatai holong tu Ho. Alani holong do rohangki noni Ho, sayang ganda holong tu Ho. Antong rap ma hita mandok tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Ala asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on, mulai sadari on na hot ro di saleleng-lelengna. Amen. Andorang so pinasahat tu hamu hasuhuton. Hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di siala asi dohot holong ni rohana, boi do hita hipas rap tu jabu ni natuatuanami, ima Ompu si Jeremia Doli on. Na ihormati hami, na iparsangapi hami, hulahulanami, raja i Sinaga, raja i hulahulanami, raja i Toga Torap dohot Nadapdap, tulang rorobotnami Butarbutar, dohot tarlumobi ma i di raja ni dongan sahutanami. Jala sude tehe hita saluhutna na hadir na liat na lolo di jabu on. Pantas dan sewajarna do hami amang mandok mauliate tu hamuna di siala haradeon ni rohamuna. Dibaen hamu waktumuna na lehet, ima na laho mangadopi ulaon paradaton, ima ulaon mompo ni natuatuanami on saonari. Jadi tung mandok mauliate situtu do hami tu hamuna, rajanami. Hata huahuasi sian hami nama hasuhuton. Mauliate. On, di hamuna raja i, parjolo pasahat hami ma tu tulangnami Sinaga. Na laho pasahat. Amangboru, di partingkian naung dipasahatmu tu hami, di hamu keluarga pinompar ni ompu ni si Jeremia. Dison ro ma hami, ompungmu ma hami, tulang ni berenami naung saur matua on, di na laho pasahathon ulos parpudi, ulos parsirangan tu berenami on. Molo tung songon on pe haroronami, las ma rohamuna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna. Jadi jalo taampehon ma annon on, baru pe tapasahat angka hata pasu gabe tu angka pinompar ni berenta on ate. Jadi tapajolo ma saotik. Ompu ni Jeremia, nga ro be hami tulangmu, di na laho pasahat ulos parpudi, ulos saput, ulos parsirangan tu ho. Tangiangnami tu Tuhan i, asi ma rohana, sai dijalo ma ho di lambungna. Jala manaputi angka na uli na denggan ma on di angka pinomparmu. Tapasahat. Berenami on ate. Di na hupasahat hami ulos saput sian tulang. Nunga gabe berenami on saur matua. Gabe, raja. Tangiangnami sian angka ompungmu, sai tung gabean ma di hamu angka pinomparna. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Asa tio ma aek di sumur, ganjang aek di bondar. Sai siganjang umur ma hamu di angka pinompar ni berenami on, jala sitorop pinompar. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga hupasahat hami ulos saput tu berenami on, asi ma roha ni Tuhan. Sai leleng ma hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Ima. Songon i ma hata sian hami tulangmuna, molo angka hata pasugabe, annon pe hugohi hami di alaman. Sidok boti ma hami sian tulang. Mauliate ma rajanami, partingkian on pe sahat ma tu raja i hulahulanami, Toga Torop dohot na dakdak. Pola tung pe sada raja i, nangkaning ma halak sangap, memang hulahulanami Toga Torop nangkaning ro do singkop di inganan on. Alai tiba-tiba nasida kurang sehat, jadi adong satongkin gabe berobat. Pasahat hami ma tu raja hulahulanami na dakdak. Hulahula Toga Torop na dakdak. Boha bahenon ma hamu ate. Gabe, rajanami. Punguan saur matua. Lumobi ma tu hamu pomparan ni amangborunami saluhut. Anak, parumaen, hela, boru, di angka pahompuna. Tongtong do dohononta mauliate tu Tuhanta. Ala denggan do asi dohot holong ni roha ni Tuhanta mangalehon di bagasan hita hahipason dohot manghobasi angka na ringkot. Boi ma dohonon di hajolmaon songon patupahon holong manang adat parpudi. Amangboru on. Sudena i tong do angka denggan basa ni Tuhan do i, patuduhon holongna manarihon hamu di habot ni rohamuna on. Jadi nang di bagasan tingki on pe sidohononnami tu hamu saluhut angka pomparan. Asa songon nidok ni hata ni endenta i ma i antong, sai rade ale tondingku tagam panjouonna i. On na gabe songon sada poda do tu hamu, paboa na laho tadingkononta do anggo portibinta na mangilas on. Binsan dilehon Tuhanta dope di hita hangoluan, boi hita manggulmit na marlapatan, tongtong taingot pasahathon ariarinta i, dung i domu tusi, pasupasuon ni Tuhanta ma tu hamu pangisi ni bortianmuna. Na marlapatan, tubuan anak ma hamu dohot boru, pasupasuon ni Tuhanta. Molo nga dipatujolo hamu arian dohot borngin, daging dohot tondimuna tu Tuhanta i. Domu tusi muse pasupasuon ni Tuhanta ma angka na niula ni tanganmuna. So sadia hata na boi pasahat hami sian hulahula na dakdak, ba marboha bahenon ma Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Tarsongon i ma, mauliate ma. Mauliate ma di raja hulahula. Hami ma di raja ni dongan sahutanami. Di na mansauri tu hami pargellengonmuna. Di hamu pomparan ni amangboru on, mardame-dame ma hamu, ra paborathon ni natuatua. Molo dame do hamu paborathon natuatua, ai pasupasu Amanta Debata do hamu. Jadi songon tu amangboru nami on, ai na burju do amangboru on. Songon hami sian punguan Pemilu Baru, ai godang do angka pasapoda di amangboru on tu ahu. Godang do sipasingot di amangboru on tu ahu. Tu dia pe sai diajar-ajari amangboru on do ahu. Jadi sai anggiat ma tutu hamu pomparan ni amangboru on. Sai lobi-lobi sian amangboru on hapistaranmuna. Mauliate ma tutu dohot tu Tuhan i. Mauliate ma di hita saluhut. Mauliate ma di raja. Ba hupasahat hami ma jo tu hamuna partingkian on laho pampuhon. I ma di hata gabe hata pasu di lombok di bagasan tingki. Dung masingkop taulahon ulaon adat parmompoon, jala nga jojor pasahat angka hata pasu, hata gabe sian hulahulamuna, raja ni dongan sahutamuna dohot sian tulangmuna. Asa hami pe paampuhononnami ma tu hamu hasuhuton. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata pasu, hata gabe angka na pinasahat ni angka na marholong ni roha di hamu, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat taulahon ulaon adat parmompoon di manogot on, di parnangkok ni mataniari on. Asi ma roha ni Tuhan, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Jadi on pe di hamu hasuhuton marga Situmorang, asa ampu hamu ma angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahat ni angka na marholong ni roha tu hamu. Sidok boti ma hami sian tulangmuna. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hamu. Jadi tung mansai godang mauliate di pasahaton ni rohanami, hamuna, nami, tulang ni hulahulanami. Songon nang ompungnami, hulahulanami. Songon i tarlumobi di raja ni dongan sahuta, di sian tongtong raja ni dongan sahuta. Sai anggiat ma tuat di abaranami, ampu di abingannami, angka na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami. Angka muna on, pinompar ni natuatuanami. Sai anggiat ma Tuhanta mangalean holong di hami songon podamuna i, asa gabe hami so marsihaholongan hami. Songon i ma hata pangampuon, hata mauliate tu hamuna sudena, ompungnami, raja ni tulang ni hulahulanami on, songon i nang raja ni hulahula ni tulangnami on, ompungnami na dakdanak. Holan hata mauliate do rajanami na boi marsoara hami. Molo tung pe songon adong hakuranganna di caranami tu hamuna, songon au sandiri, sandiri do na sebetulna do. Biasa do. Alana sensitif do. Terasa tong ma mardomu dan parsahiton tong. Ompung, boan hamu ma di tanganmuna. Sai ganjang ma umurmu, Ompung. Asa boi muse tapoda di hami angka pahompu tu joloan ni ari. Angka ma mangaramoti hita saluhutna. Mompo tutu natuatuanami on tu bagas rumaruma na so pinungka ni tanganna. Anggiat ma tutu hinorhon ni ulaon mompo, mompo ma tutu angka na uli, angka na denggan, i ma di pinompar ni natuatuanami on. Songon i ma di angka hata gabe, hata pasu na pinasahat ni raja i tulangnami Sinaga, nang songon i di raja i hulahulanami Toga Torop dohot na dakdak, laos disauri raja ni dongan sahutanami. Mauliate ma, anggiat ma tutu tarjangkon hami. Asa hata ni natuatua do mandok rajanami, tingko ma inna inggiringgir, bulungna i ma ratarata. Di angka hata gabe, hata pasupasu na pinasahat ni angka raja ni tulangnami, hulahulanami, sai pahothon ma Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma tutu marhitehite pasupasu na pinasahat ni hamuna raja ni tulangnami, juhut ma i tutu di simanjujungnami, ampe ma i tutu di abaranami, jala abing ma i di abingannami. Songon hata ni natuatua i ma tongtong dohononnami. Naung jumadi ni 17 ma inna tu jumadi ni 18. Di angka hata gabe, hata pasu na pinasahat ni hamuna angka amanta raja nang saluhutna raja ni hulahulanami, ampuonnami ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat di ulaon mompo di bagasan manogot on, jala sahat di hami angka hata gabe, hata pasupasu, sai pasauthon ma, jala sahat ma hita panggabean, jala sahat tu na horas. Songon i ma rajanami, songon hata pangampuon sian hami keluarga besar pinompar ni amanami natuatuanami on. Jadi ala naung singkop rajanami, asa singkop di angka pasupasu i, Jala las borhat hita annon tu i ma Serbaguna songon na pabolak alaman hami. Pasahat hami ma tu raja i tulang nami Sinaga maningkopi di bagasan tangiang. Singkop do ulaonta, ulaon parmompoon. Tapasonang ma, martangiang ma hita. Debata Jahowa na husomba hami marhite Jesus Kristus. Puji-pujian dohot gok mauliate husombahon rohanami ale Tuhan. Tongtong dope hupangkilalahon hami asi ni roham dohot dame na sian Ho i na mandongani hami sahat tu partingkian on. Di naung ulaon hami ale Tuhan, ulaon habatahonnami, i ma di na pamasukhon natua-tua on tu ruma-rumana na so pinungka ni tanganna. Mansai las rohanami ale Tuhan, denggan mardalan di bagasan holong na sian Ho i. Songon i ale Tuhan di angka pinompar ni natua-tua on, tongtong do tu Ho gomos pasahatonnami. Martangiang hami tu adopanMu. Oloi ma pangidoannami. Amen. Amen. Horas ma i. Oke, jadi songon i ma amangboru nami, buat hamu ma tutup batang i asa tatutup. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi. dohot holongna, toho tongtong ma hita di bagasan hahipason, ia pe di bagasan binongga Tuhanta Amang nami di apala tingki on. Jadi songon i ma asa berlanjut acara, asa pinasahat ma tu anggia. Dok ma hata. Horas ma sahat tu hamu. Selamat jalan ma tu hamu. Horas ma. Amang, selamat jalan ma tu hamu. Pak, kami sudah ikhlas Bapak tinggalkan. Sekarang Bapak sudah sehat. Selamat tinggal ya, Pak. Untuk Ompung, sudah sembuh Ompung dari segala penyakit Ompung dan sudah berbahagia bersama para kudus di surga dan juga Bapa di surga dan juga udah bertemu sama Ompung boru. Kami yang Ompung tinggalkan di sini udah ikhlas seikhlas-ikhlasnya, pergilah dengan damai, bawalah damaimu dengan Bapamu yang ada di surga ya, Pung. Itu jalanlah buat Ompung. Mau nggak ada lagi Ompung yang mau ngantar pisang goreng. Ya, bilang aja. Ngasih jajan ke kami lagi, Pung. Selamat jalan buat Ompung. Jadi, apala on muse, sibaduani bere ni amang. Ingot ma tulus laku tu jolo ni Tuhanta i. Jadi sai mangaramoti ma sahanan tu saluhutna angka pinompar, nang songon i angka pahompum saluhutna, sai horas-horas ma di tingki on. Boti ma hatangku tu ho Bapoda, mauliate. Ima hita di na laho paborhathon damang marhundul. Hami damang sonari mempertahan ma tu ho. Mangalusi sahitmu. Molo pe ho, amang, mandapothon Tuhanmu. Anggiat ma tutu dijalo Tuhanta hamangurusi hamuna. Marolopolop marlas ni roha ma amang rap dohot Tuhanta i disi hamuna. Anggiat ma tutu amang, dung ditinggal ho pinomparmu. Nang di jala Sinaga, na horas sehat sonari. Dung di pudian on amang, lalu sehat ma. Lalu pegang sude pinomparmu, na tinggal ho mate amang. Songon i ma hami na tinggal ho. Sehat-sehat ma hami amang. Selamat jalan ma di hamu amang. Ahu ma manjadi inang ala inang di adat bangsa i. Mangkorasi ma sahat amang tu hami sude angka pinomparmu. Mangalusi sahitmu. Karena ho pe ho parabat, mauliate ma ulaon. Asi roha ni Tuhan. Jala Tuhan ma parabat sude, paihutihut angka na denggan ro parabat on. Tung songon i pe tu olo-olongku. Tung songon i pe angka na denggan na bisa ma i tu. Mangkorasi ma sahat, mangkorasi ma sude. Sahat angka na tua-tua i, angka na jumolo laho i. Horas ma di hami angka na tinggal ho na i tu, burju, mangalusi sahitmu. Itu ma. Selama ini sudah menasihati kami dengan baik. Selamat jalan buat Mama. Surga tempatnya. Selamat jalan, Mama. Di bagasan antong na sonang, anggiat di pudian ni ari dipaninggalhonmu di hami lumaluma di pomparanmu, na gabe dapot di nasida angka silas ni roha, lumobi ma di si Rudi, asa anggiat didapotna sian las ni rohana. Songon i ma pos ni rohanami di bagasan tangiangmu. Ai dagingmu do na mate, porsea do hami disi, ianggo sahalang tonggo di na laho mangaramoti di angka pomparanmu. Mauliate ma, selamat jalan ma di abang, horas ma di abang, horas nang hami na tinggal ho. Mauliate ma. Kamu juga pertama. Justru kami merasa bahagia. Bahagia di umur yang 85 tahun ini, ini sudah usia emas. Rap do hita mangurus-urus selama. Rap do hita di boru, di boru. Olo songon on pe. Waktu yang kita bisa berkumpul dan bahagia. Sebab jadi mustahil itu. Baik, monggo. Kami juga kehilangan orang tua. Ada lain yang tahu. Holan i ma na boi hubaen hami. Patore-tore hamu, tugas nami. Di angka peda ni i ma songon patuduhon holong ni roha nami marhite hamu. Sai Tuhanta ma na mamasu-masu hami sude saluhutna pomparanmu. Sian hami boru mewakili, hutangihon hami, Amang, sahat ma hamu di Firdaus ni Tuhan i, di inganan naung pinabotoan ni Tuhanta Jesus Kristus. Selamat jalan ma di Amang. Boti ma sian ahu merangkup di helam. Boti ma. Songon perwakilan sian Tiga Dulu. Di ho Bapak Tua, mauliate ma di ho denggan paninggalhonmu di hami, boi do hami tongtong marsitandaan ala ni ho. Boi do diboto ho patorangkon tu hami saluhut mulai sian pomparan ni Ompu Hula. Siala ni i boi ma marsiduluan hami di saluhutna saluhut. Tongtong do disangap ho tingki molo tung songon dia pe na tung gogok. Na mauliate ma ho Bapak Tua, selamat jalan ma di ho, mangkorasi ma ho di hami saluhutna. Songon i ma sian ahu. Tahuduti muse. Ya. Di roha ni sian huta ni iboto nami, di huta parserahan i sian Tanjung Mihen. Mamereng dohot turut berduka cita atas parboruon ni natuatua on. Nunga hutanda hami natuatua on di Sinaroi ma na tu Tanjung Mihen. Di huta nami. Denggan do anggo poda sian huta i. Alani i tagogoi ma tangiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat tongtong ma hita di angka tangiangta. Laos disangkot Tuhanta dilehon inganan hasonangan di badan inganan hasonangan. Di poda na toru ni ari hita pajumpang marharopo di jabu ni hela nami di dolok nami on. Tung mansai denggan do. Alani di parboruonmu saonari, sian hami pomparan ni Ompu Tua Situmorang na adong di Tanjung Mihen Bagan Batu. Mandok tu ho, mambahen kata-kata perpisahan. Selamat jalan ma di ho, nang selamat tinggal ma di hami angka ianakhonmu. Asa dohononmu, dohononku ma di tangiangmu tu hami, asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sogo. Nunga ganjang umurmu, Bapa, Sai umganjangan ma umur ni angka pinompar dongan poso. Horas ma, i ma hata sian hami. Hita sian nomor 474 ayat 1. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap Jesus boi ahu monang, talu musu di na ro. Lam mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku na main. Tapasada rohanta, martangiang hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, puji-pujian, mauliate Tuhan, hupasahat rohanami apala di bagasan tingki on, di siala asi dohot holongmu na tongtong mandongani hami, mangiring-iring pardalanan ni ngolunami, boi Kristus tangihon tangiangnami. Amen. Ya. Mauliate ma di hita saluhutna. Andorang so tabuhai ulaonta, asa jumolo hita. Dison hami marpungu hami saluhutna, pinompar ni ompunami Ompu Tua Situmorang, boru, bere dohot ibebere na adong di inganan on. Alani i ale Tuhan, andorang so humulai hami ulaonnami, baen mangalualu ma jo amang patenami, alualuhon ma tu Amanta Debata Raja ni na olo i. Ai alualuhon ma tu Amanta Debata, alualuhon ma tu sahala ni ompunami na di bagasan partingkian on, alualuhon ma jo amang. Ari alualuhon ho tu angka pangisi ni huta on. Baen ma jo amang patenami, alualuhon ma tu angka natuatua na humaliang na adong di inganan on. Atik adong annon angka na sala di angka pardalanannami, di angka pamerengnami, di angka panghoningnami, alualuhon ma jo rajanami. Ai alualuhon ho be. Antong marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen damang ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma patenami. Natuatua na mandok, binuat ma tano liat. Oh. Andorang so mangaliat hami amang patenami, baen damang ma jo gondang somba i, asa manomba hami tu angka na liat na lolo, asa dituturi jala diparrohai saluhutna di angka pardalanannami annon. Baen damang ma jo gondang somba i. Binuat tano liat na laho mambaen pinggan pasu. Hami naeng mangaliat pinompar ni ompunami Ompu Tua Situmorang, boru dohot bere dohot angka ibeberenami. Anggiat ma marhitehon on hami ndang pasupasu. Alani i amang, baen ma jo gondang liat i asa mangaliat hami. do hamu sipangilomuna. On ma hapena, tingkina marsirang hita sian natuatua on, ima hulahula nami. Tasonada marlungun rohanta di parsirangan ni daging sian daging. Marhitehon i ma hulahula, ro hami marsomba di adopan ni raja i. Dung pe jari-jari 10, 11 simanjujung, las ma roha ni raja i. Di hamuna parmusik nami. Asa borhat hami di na laho manomba hulahula nami, baen ma jo gondangna di hami. Jou, jou, na dihot hamu ma. Iboto nami, lae nami. Di bagasan partingkian on, ala naung ro do hamu manomba-nomba hami hula-hula saluhutna. Alani, tama do antong hami ro na laho manabe-nabei hamu di hamu saluhutna angka gelleng nami. Alani, asa mangarade ma hamu, asa ro hami manabe-nabei hamu. Amang pande nami, naeng ro ma hami na laho manabe-nabei, i ma saluhut boru, bere dohot ibebere nami. Alani baen ma jo amang gondang sabi-sabina. Alai songon ganti jantung nami ma hami na laho parsirangan nami dohot natuatua on. Baen damang ma jo andung-andung i. Jadi, ina tu parumaen. Baen damang ma sitio-tio i, las padomu ma tu hasahatan.